West Bengal da BJP na Mikhal Maipak Kraba Matung, Numit Nini Shubada West Bengal gi Chief Minister Oiraklaba Yai Haina Panariba, BJP gi Luchingba, Sivendu Adhikari gi PA Chandranath Rat Sakhangdaba Singna Nongmei na Kaptuna Hatlamle Hairi. NDTV gi report amana hai Sakhangdaba Sing aduna Chandranath Rat na car ama thauduna chatlingaida Nongmei maru mari kapshil lakhibani madugi manungda Nongmei maru ahumna mangonda panki thaudok aduna maram oiraga car adugi oi thangba thongnawgi mingselda Nongmei marugi makhul sing lairamba thenari laikhidraba Chandranath Rat chahi kayagi mamangdagi Sivendu Adhikari ga loinana thabak tawminaduna lakhibani amadi mahakna Luchingba asigi political coordination amadi atai thabak sing senaduna lakhibani thaudok adugi paw hek phangbaga Sivendu Adhikari na Madhya Gramda Leiba Hospital Amada Konglei Tuna Laki Adubu Mafam Aduda Mahaki PA Chandranath Rat ki Thawai Yautraba Hakchang Oina Leramba Thingnaki Haidi.